Ngaˬ shehˆ hui shehˆ maˇ g'a ve, awˬ meꞈ awˬ yaˇ htaꞈ g'a paˍ leh, yaꞈ leh yaꞈ leh ngaˬ ve maˇ yaw. Yaˇ miˇ yaˇ ma leh yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ kehˬ la k'o, chi naˍ ve kawˆ e k'ai le-oˬ. Chehˇ maˇ g'a ve, awˬ meꞈ awˬ yaˇ htaꞈ g'a paˍ leh, yaˇ miˇ g'a maˇ meuˇ, yaꞈ naˉ cawˬ leh yaˇ liˇ maˇ cawˬ. Leh yaˇ liˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw mvuhˇ naw k'o ca naˍ jaˇ. Mvuhˇ naw mvuhˇ k'o ci naˍ jaˇ. Yaˇ miˇ yaˇ ma leh yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ kehˬ la k'o, chi naˍ ve kawˆ e k'ai le-oˬ. Chehˇ maˇ ve, awˬ meꞈ awˬ yaˇ htaꞈ g'a paˍ leh, yaˇ miˇ yaˇ tehꞈ dawˇ ve g'a maˇ meuˇ, yaw leh yaꞈ daꞈ yaw. Teˇ maˬ k'a sheˍ, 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 teˇ maˬ k'a sheˍ. A loˬ, haˉ nawˬ ngaˬ jiˇ chehˇ laˇ loˬ. Ngaˬ jiˇ chehˇ leh liꞈ k'oˆ k'a caˇ la hpehꞈ-oˬ. Yawˇ ngaˬ kehˉ k'awꞈ mvuhˇ nehˬ jaˇ law. Yehˬ leh ngaˬ laˇ. Teˇ kuˬ ngaˬ daˇ pehꞈ jaˇ. Teˇ maˬ k'a sheˍ paˇ, teˇ maˬ k'a sheˍ, teˇ maˬ k'a sheˍ paˇ. Hk'aˬ teˇ maˬ naˇ. Aˬ, maˬ ca piˇ-a. A nawˬ ma ve le. Iˉ kaˆ gawˬ hk'aˇ chehˇ ve mehˍ hpaˇ. Iˉ kaˆ gawˬ meh laˇ. Iˉ kaˆ gawˬ meh. Hk'awꞈ chehˇ, hk'awꞈ chehˇ naˇ. Iˉ kaˆ gawˬ k'oˆ ma. Hk'awꞈ, a ma meh le. Nyiˇ sa hk'a. A shaꞈ hk'aˬ nyiˇ k'awꞈ gaˬ le. 26 hk'awꞈ. Oˇ, haˍ teˇ mawˬ ve yaˇ. Teˇ pawˆ k'o, kaˇ pawˆ cawˬ teˇ pawˆ le laˬ laˬ e laˇ. Ngaˬ liꞈ hkawˇ hk'a laˇ k'o nawˬ kaꞈ laˬ. ไป เอาไปเลย เดี๋ยว แม่เลี้ยงซื้อไปเลย Ngaˬ hawˉ laˇ. G'uˇ jaˇ mehˍ paˇ laˇ. Yaˇ lo.